If it happens once, if there's a single incident and then it gets dealt with by the police, that's one thing. But when it continues, like we've had now 3 days in a row, we don't know what's going to happen in the future. Icandelo lezothutho limemelela ukhuseleko kulandela ukutshiswa kwesigadla okuthe gqolo kweli. Ucaster Semenya uphumelele indaba elibalulekileyo lenkundla kwimfazwe yakhe yokuthabatha inxaxheba kwezembaleki ngaphandle kokuthabatha amachiza okwehlisa izinga le-testosterone emzimbeni wakhe. Kwezemidlalo iSpringbok iza kubopha umpondo zihlanjwe babadlali xa zidlala ne-All Blacks kungquzulwano lwabo lwesibini lwetumente i-Rugby Championship e-Auckland. Xabisa ixesha kusenexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kula majelo e-SABC 1 ne-DDT Iindaba uxolo malube nani. Icandelo lezothutho libemelela ukhuseleko lwesigadla kulandela ukutshiswa kwesigadla okuthe gqolo kweli. Ukuthethwe njengoko lisuku lesibini lwenkomfa ejongene nokukhulisa icandelo lezothutho kumazantsi e-Afrika nebanjelwe ePitoli. Ukulandela isiganeko sokutshiswa kwezinye izigadla ezimbini empangeni KwaZulu-Natal. Phambi koku kutshiswe izigadla ezili-15 kwiziganeko ezohlukeneyo KwaZulu-Natal, eMpumalanga naseLimpopo ukuqala kubusuku bangecawa. Lusuku lwesibini lwenkomfa yokushukuxa imiba ejongene necandelo lezothutho nokukhulisa elicandelo. Umlawuli wenkampani yezigadla ugxeke kabukhali ukutshiswa kwezigadla okuthe gqolo kweli, watsho esithi iziganeko ezikumila kunje azichaphazeli kuphela icandelo lezothutho kodwa noqoqosho lweli lizwe. The freight transport on the roads is absolutely critical to the economy. The problem with rail, so we're having a big increase in trucks on the road over the last number of years, and a lot of the freight is so important for delivery for our consumers. And when you have delays like this, it not only affects the trucks, obviously, that are burnt, and the freight, the commodity that's being transported, the drivers. I mean, it's tragic for the drivers, the kind of fear that they go through, but then the delays of all the trucks on these major corridors. It has a huge impact on costs, and it eventually ends up being more costly to the consumer. Uthi lo mkhwa wokutshiswa kwezigadla udala ulibaziseko nakwinkqubo yokuhanjiswa kokutya nempahla yabathengi. If it happens once, if there's a single incident and then it gets dealt with by the police, that's one thing. But when it continues, like we've had now 3 days in a row, we don't know what's going to happen in the future. It's absolutely important that the police get onto this, that they find out who the perpetrators are, and then that would help to assist with maintaining the business confidence. Kubongozwa amapolisa ukuba asebenze ngokukhawuleza ukusombulula le ngxaki ukuze nabatyali izimali babe nomdla wokutyala kweli candelo lezothutho. Ukhulwe ngebheli yamawaka ali-R10 uJoel Makhetho ngomnye wabarhanelwa kwinkumbuli yabarhanelwa abatyholwa ngokuncedisa ibanjwa uThabo Bester liqhawule entolongweni. Isicelo sebheli ebesiphulaphulwe kwinkundla kamantyi yaseBloemfontein eFreystata ngale ntsasa. Phakathi kwemiqathango yebheli yakhe kukuba vele kanye ngeveki kwisikhululo samapolisa aseBloemfontein angemki kwisithili saseMangaung. Akavumelekanga ukuba aqhagamshelane ngqo okanye abebuqhagamshelana namangqina enkundla. Amagqwetha akhe anikwe uluhlu lwamangqina enkundla ali-18 ukuba angaqhagamshelani nawo nangaluphina uhlobo. Kusenjalo umweketsi Ramulula ongomnye umrhanelwa kwelityala lokuncedisa uBester aqhawule entolongweni usilaxazile isicelo sakhe sebheyile. Sebe-12 abarhanelwa abamokamokana nelityala lokuqhwesha kukaBester entolongweni. Ukanti uThabang Mier ongomnye umrhanelwa obebanjwe naba babini kwiveki epheleyo wakhululwa ngebheyili yama-R10,000 kwiveki ephelileyo. Abahlali baseMatatiyela eMpuma Koloni abalinde ukwakhelwa izindlu kurhulumente bachulumancile liphulo elicetywayo lokwakhiwa kwezindlu zexabiso eliphantsi ezingama-930.
Isebe lezokuhlaliswa koluntu libekele bucala imali engabi yakwekhulu elinama-60 zeerandi ukulungiselela eli phulo. Iilali ezininzi ngaphansi kommandla waseMatatiele ziphila ngaphansi kwebomvu indlala, ukutya kunqongophele, indawo zokuhlala nazo azikho semgangathweni. Kule ndawo yaseTsitsong abantu balapha bahlaselwa yinkanyamba, ngoku nje banethemba lokuba ulwakhiwo lezindlu lizawuqala kubo khona kuze kuquke imeko yokuphila phakathi kwabo. Kungoku nje bahlala kwizindlu ezihohlukayo ebabezinikwe ukwethutyana ngo-2012. Ngoku imeko iyayiba maxongo. Akasanetha uzimvula silala nabantwana ekuhluphekeni, asinandawo zokulala, asikwazi nokuthini, sihluphekile kule ndawo kuyo. Umuntu ebeyidinga kakhulu indlu uye wasibeleka. Okubuhlungu usibeleke ethi mntanami izindlu zizawufika kodwa kwelinye ixesha zofika singasekho, kodwa ndiyavuya ngoba sizoyifumana thina. Le nkqubo yokwakhiwa kwezindlu izawukwenziwa kwiilali ezininzi kulo mmandla waseMatatiele. Abantu benzelwe temporal structures kodwa sivuyiswa into nokubana namhlanje besizisa izindlu ezi-200 ezawuthi zakhiwe and kwiveki ezidlulele besizisa ezasemhlolaneni ezi-491 and ezasepote Ward 7 and also nase-Maritseng 1500 ezisakhiwa ke zona ke kurhulumente wephondo. So sithi ke siyafuna ke ukuvuyisana abantu baseMatatiele ngokuthi se-appointwe sibe zi-implementing agency as uMatatiele local municipality. So sizawuqhuba ke nenkonzo njengoba nekhampani zesele appointiwe. Lo wasetyhini oselula uphila nokukhubazeka, unabantwana 4 bonke abanazo izazisi. Andinathemba tata noba ndizayifumana kodwa ndithe hayi mani lokho ndihleli kanje lokho ndizihluphekela kanje nalamantshontsho wami akusenandaba. Umasipala waseMatatiele uthi ufuna ukuphuhlisa zonke ilali khona kuze zikwazi ukusebenzisa ezolimo nokhenketho kulwisana nendlala nentswelongqesho. Matatiele is where nature, agriculture and tourism are investment of choice. Sithi ke zonke ilali newards makube khona i-business plan that will be done on the wards so that kube khona economical development. Siyayitshintsha ke ishape yaseMatatiele khona ukuze abantu baseMatatiele bafumane impilo ebhetele. Sihamba ke kwiwards zonke, si-invite amakhosi khona ukuze sikwazi ukubalimela. Oku kwakhiwa kwezindlu kuyaqhubeka nanjengoko kunonkontraka sekechongiwe kubaqalise umsebenzi. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMatatiele. Kulindeleke ukuba iwise isigwebo inkundla kamanje yaseNew Brighton neGqeberha kwisicelo sebheyile sikanothukela noqekwa namhlanje. Utyholwa ngokupheka iyelenqa lokugebenga obesakuba ngumyeni wakhe ugqirha abantu noqekwa. Wadutyulwa lahlanziselwa izwide ngoMeyi. Isibindi samadoda uAndile Jongini noSiyabulela Gcayiya bagcinwe elivalelweni ngokwanyamene nesi siganeko. Basikhalele isicelo sabo sebheyile. Olugebenga ludale isankxweko icandelo lezonyango iGqeberha. Kwalapha ezindabeni levakalo lwamvila loqoqosho lwecayo kwabo abangathathi intweni kodwa masithuba umntwana evenkileni buka. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe icandelo lezothutho limemelela ukhuseleko lwezigadla kulandela ukutshizwa kwezigadla okuthe gqolo kweli. Ukuthethwa kusuku lwesibini lwenkomfa ejongene nokukhulisa icandelo lezothutho kumazantsi e-Afrika nebanjelo ePitoli. Kuphindwe kwatshiswa ezinye izigadla ezimbini empangeni KwaZulu-Natal. Phambi koku kutshiswa izigadla ezili-15 kwiziganeko ezohlukeneyo KwaZulu-Natal, eMpumalanga naseLimpopo ukuqala kubusuku bangecawa. Imbaleki nembasa zegolide kumgama 800 meters kwi-Olimpiki uCaster Semenya iliphumelela idabi layo lokuthatha inxaxheba kugqatso lwembaleki lwamanina engathathanga amachiza ehlisa izinga le-testosterone emzimbeni wakhe. Inkundla yamalungelo oluntu yaseYurophu i-ECHR igwebe ukuba iinkundla zaseSwitzerland zimnike elinye ithuba lokulwa idabi nemiqathango uCaster Semenya. uSemenya noneminyaka engama-32 ubhenele kwinkundla ye-ECHR ngoFebruwari ka-2021 emva kokuchithwa lityala kwinkundla echophela amatyala ezemidlalo kwidabi elithathe iminyaka.
I-ECHR igwebe ngelithi zange simanyelisiswe isibheno sikaSimenya. Iqhube ngelithi zange anikwe imigaqo neziseko ezaneleyo eSwitzerland neziza kumnika umhlaba wokuba azise izikhalazo zakhe ngaphambili ngokwendlela ezizizo. I-IFP ne-DA zixeleshe uguzule e-ANC elawulweni KwaZulu-Natal. La maqela amabini atyikitye uxwebhu lonikezelo lwenkonzo ngelokuxhogana koomasipala abalawulwa ngentsebenziswano KwaZulu-Natal. Ubuncinane bazibhozo oomasipala abalawulwa ngentsebenziswano yamaqela kweli phondo. Kazwinye la maqela avumelana ngamxhelomnye ngokususa i-ANC elilawulweni. This is about the current arrangement municipalities. Is not about 2024. We have not engaged with any party as the IFP, except the one which has been called the Moonpack Shot at a national level. But at a provincial level, we never had any discussion about 2024. And this one then is something that is about local government, municipalities where we are co-governing. I think our common task here between the two parties is to remove the ANC from power. That is our common goal. There's no other goal. And through a service delivery pact of this nature and understanding how we operate can in fact lead to some further engagement with the IFP and with 2024 in mind. Ukungasebenzi kube kufuneka wondle usapho ufezekise namaphupha kungumngeni. Ukukunqenwa ngosomashishini abathengisa ezitalatweni eMahikenge eMntla-Ntshona. Amaxesha axanana zezimeko ezimaxongo kuphilwa ngamabona ndenzile. Ukuqina umqolo yindlela yokuqhubeka imihla ngemihla. Elilibali likanaledi lekone oneminyaka engama-44 nosisithwalandwe kwizifundo zophuhliso. Eli shishini yingqonde emxhasayo kumaxanduva awaqakathileyo. It benefits us a lot. Rather than sitting at home doing nothing. Umatome Mashapa naye uphantsi phezulu nendawo yakhe yokuthengisa sisinxiba mxhaka kwizifundo zolawulo nophuhliso kurhulumente lasekuhlaleni. Usanqonqotha enqanelwa imfundo ezixhobisa ngesidanga sezolawulo lwabantu. Le yindlela yakhe yokudla amazimba. I do sell veggies, sweets, snacks, in order for me to survive. And also I do provide transport for students in Northwest University, those who are staying in accredited accommodations. So, I am trying. It's not like I'm coping, but I do try my level best. Ukanti nakwelinye icala laseMahikeng ikwasesisigqurhu sokugqobhozela ngaphaya kwenkquleqhu yentswela-ngqesho yezifundiswa ezibila zisoma ezitalatweni ukuzamazamana neentsiba. We are selling some food and at least we are getting some money to buy ourselves food. My advice to youth is that us as youth, we don't have to give up in life. We have to try our best. Lengxelo ncakasana binganqalanga ngqo kwabo bangqondo ziqeqeshiweyo abajamelene namajingiqhi wentswela-ngqesho nabathi bazamele ngomsimelelo woshishino lwasezitalatweni. Koko eli ibe likroba lokuthubelezisa umyalezo wokuba kuyancambazeka kwiinzingo zobubomi yaye umzingisi akanashwa. Ngoku masithi tsicatha kumagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi. Siqale eJapan. Izikhukhula nodaka olutyibilikayo lushiye ubutyobo kumazantsi elilizwe. Ngabantu abathandathu abawelele kwelayisemkhulu bengayolelanga ngelixa abathathu bengekabonakali nangotshengele. Inqwelontaka intlitheke kuphahla lwesakhiwo lwesikhululo esikunxweme iLong Beach. Umqhubi kumele ahlabele amawabo emva kokusinda ngemirhuzukwana nje engephi wabalekiselwa isibhedlela. Kusaphandwa isizekabani sale ngozi. Qakatha qelele eChina.
Inkampani yamaChina ezinze eHangzhou ivelise ubuxhakaxhaka obuqhagamshelaniswa nengqondo. Le mveliso ibonakalisa iimpawu zokunceda izigulana ezixhuzulayo zibuye nganeno. Uthi lo matshini usebenza njengengqondo yomntu noxa uvavanywe kwimpuku wabonakalisa ukwehlisa izinga lokuxhuzula uza kusebenza kwizigulana. Esi sixhobo sitshajwa kathathu ngeveki nge-wireless enxulunyaniswa ne-power bank. Xa siqwela ingqokoqo ePamplona kumantla eSpain, konzakele abantu ababini kodwa abahlatywanga zimpondo zenkomo. Abakhenkethi babuya mbombozone zehlabathi ukuzimasa isithethe sokuxhokonxa iinkunzi zenkomo ucele kwabasicatyana. Lo mnyhadala uqale ngoMgqibelo kwaye uza kuqukunjelwa ngoLwesihlanu. Utsala umdla kumawakawaka abakhenkethi abatyelela eSpain. Qongqololo. Kanti ke ngoku make sijonge imiba enkqenkqeza phambili kumaqonga onxibelelwano. Njengesiqhelo sinayo ingcaphephi yeliziko uSandile Hlangani uza kuthi asingcamlise ngokuphambili kula maqonga. Mqathi siyakwamkela. Ngawaphi amanqaku atrendayo? Okokuqala nje kukho i-magistrate kwinkundla ephakamileyo lapha eRhawutini abantu abathetha ngayo. Enye yezinto abantu mabathethe ngayo abantu kukuba ifumene ukugxekwa kuthiwa ke okanye kukholeleka ukuba iye yajonga i-judgment okanye isigwebo efuneka isinikeze umntu owenze le nto kuthiwa yi-cyber crime. So ikubonisa ke loo nto phele izinga iteknoloji ekhula ngayo uba ijaji igxekwe uba kutheni le nto izawujonga kuGoogle ukuthi iwise isigwebo kuloo mntu lowo utyholwayo. Uba uyawuqaphela ke kukho le nto kuthiwa i-Protection of Information Act. Ezinye izinto ezenzeka ku-social media bezikade zingenaso isigwebo kodwa ngoku zinaso isigwebo, and ezinye ke akakufumaneki ubana zeziphi iimeko ezingathi zisetyenziswe phantsi komthetho waseSouth Africa ukuthi abantu bagwetywe. Okwesibini ke kukho i-social media platform ethe yalontsho okanye yenziwa nguMark Zuckerberg. Abantu abaninzi bakholelwa ekutheni ke ize uzokubulala uTwitter kangangoko uElon Musk uthathe uMark Zuckerberg wamsa ekhoti ngoba uthi uthathe abasebenzi bakhe wamthengisela uTwitter ngenjongo ze ukuthi aphelise uTwitter ngeliqonga aliqalileyo. Iyabonakalisa ke ukuthi nyani ke izawuyenza loo nto leyo exesheni ngoba sithetha nje inabalandeli aba-over i-30 million zingekapheli neentsuku ezine. Ithetha ukuthi loo nto leyo ke abantu abaninzi batsho uTwitter uzawuphela ekuhambeni kwexesha. Okwesithathu nje ngokukhawuleza ke yile nto kaCasper Semenya ubuthetha ngayo. Lifika ngoku. Exactly. So inkundla ke yamalungelo wabantu yase-Europe imfumene ngenatyala. Abantu abaninzi ke bavuyisana naye ke kula maqonga ke onxibelelwano. Kawutsho ke Mqadi, yeyiphi ke ividiyo ke ebukwe kakhulu kwezi yure zika-24 ezidlulileyo? Abantu abaninzi bafumane umnqa xa bebona uZweli Mkhize qhwaba izandla okanye engancumi kwi-NEC meeting ebibanjiwe ke ye-ANC. Abantu abaninzi ke bayazibuza ukuthi yintoni le ibangele ukuthi yena angancumi okanye aqhwabe njengabanye abantu. Ividiyo ke bebesabelana ngayo abantu abaninzi ke yiyo ke le kaZweli Mkhize. Kawuphula amathambo. Yintoni mhlawumbi ababukela bangabaza amehlo kuyo? Masijonge le nto kaCasper Semenya inkulu kakhulu ngoba iye yathetha ukuthi ke akazukwazi ukungenela amakhuphiswano. Indlela ke yenza ngayisonka le. Abantu abaninzi ke bazawuqhubeka bethetha ngayo le nto ngoba zininzi into eziyithethayo le nto neziza kwenzeka emveni kokuba le nkundla yase-Europe iye yakhupha esi sigwebo. Okwesibini ke emva kwale meeting ye-ANC NEC zininzi nezinto ezizawuvela njengokuba i-ANC sibona ukuthi iphantsi koxinzelelo, njengoba sibona ukuthi zininzi into ezenzekayo. U-Deputy President sizawuyazi ukuthi phantsi koxinzelelo ngenxa yale nto ye-VIP protection esaphandwayo. Umongameli wethu Cyril Ramaphosa nayo usephantsi koxinzelelo ngale report kaGcaleka. Shoshu bekho Mqadi ngexesha lakho.
leyo ke ingcali yethu ye-social media usandile hlangani. Kwezemidlalo iSpringbok iza kubopha umpondo zihlanjiwe babadlali xa zidlala ne-All Blacks kunquzulwano lwabo lwesibini kwitumente ye-Rugby Championship e-Auckland ngomgqibelo. Kulo mdlalo umqeqeshi uJacques Iindaba uquka abadlali abalishumi kwabalishumi elinesine abantingele eNew Zealand kwiveki edluleyo. Iloku Eben Elizabeth uphilile kumonzakalo wegxalaba uza kube ebambe njengekapteni kulo mdlalo. Sisithoba sabadlali abaquqiweyo kwabafike kwanhlandlolo eNew Zealand abaza kuqala umdlalo. Iboxes kwamkele kubuya kuka-Elizabeth. Eben, like I've mentioned previously, he's a very experienced player, our most experienced player, and he's a guy that, you know, leads by his actions and, you know, takes control of his job on the field and tries to help others as well. So for me, yeah, it's great for me to have him with me on the field. And yeah, looking forward to it. Kwibench kwakhona uNiinaba ukhethe kubohlula ngo-6-2 abadlali abafana noDwayne Vermeulen, uRG Snyman, Grant Williams nomani Liburg baza kuqala ebenchini. If we have the versatility in terms of the backline and we have like for like players, if I can put it like that, that's on the bench versus the guys that's starting, we and it's available for us, we will go with a 6-2 split. Intshatshelo ezikhuselayo zikwaqaleshe ekusekeni iqela eliqilima eliza kuzana impumelelo kule season. Obviously, we weren't as, because of injuries and there could have been injury changes, we weren't 100% sure of how this team would pan out. But the team that we selected for this weekend is obviously a team that we feel can be competitive against a very good New Zealand side. Wagqibela ngo-2017 uMzantsi Afrika kubethwa zii-All Blacks eNew Zealand. Umbango mndiya ucima umlilo ziphelele zasebeni nje amaqondo emozulu ayalandela emzuzwini endimkile makube Xhosa sibehele.